районӗнчи Явӑшри тӗп шкулта пиллӗкмӗш класра вӗренетӗп. Александр Ильин. Ик ӑнлавлӑ сӑмахсем. Ҫакрӑм вучаха хуран, Шӑллӑм, эс кӑвайт хуран. Сана шӑллӑм миҫе хут эп каларӑм, ме шур хут. Ыйхӑран пан-тӑман, шур сухаллӑ ҫил-тӑман. Эсӗ мар-и халь Антун, ашкӑнатӑн? Ҫук, Антун. Лартӑм вулама, ҫырма, урамах чӗнет ҫырма. Ҫил тулта кӗрлет, кӗр-кӗр, ҫывхарсах пырать минкер. Шӑллӑм халӗ, мӗн тӑвар? Ҫук пӗр чӗптӗм те тӑвар. Кунта аксаччӗ пӗлтӗр кантӑр, кӑҫал акмарӑмӑр, кантӑр. Пур татах та сӑмахсем, икӗ ӑнлавлӑскерсем, вӗсене пӗрле шырар, малалла вӑййа тӑсар.